Halo guys, selamat datang di channelku Faiz Cube. Hari ini aku ingin unboxing dan review RS3M 2020. Rubik ini adalah salah satu Rubik magnetik yang termurah dan terlaris dibuat oleh Monyu, termasuk juga Melon 3M. Rubik ini rilis pada tahun 2020 bulan Juni tanggal 15. Rubik ini memiliki dua varian, yaitu stickerless dan black base. Dan ada dua yang baru, yaitu UV coated dan maglev. Yang saya beli ini adalah varian stickerless, karena saya lebih suka stickerless dibandingkan black base. Dan yang maglev itu sama juga seperti stickerless, cuman hanya diganti bagian pernya saja menjadi maglev. Dan UV coated itu termasuk mahal menurut saya ya. Yang awalnya Rubik budget yang termurah menjadi Rubik yang mahal. Dan langsung saja kita lihat kotaknya ini. Dari sisi depannya seperti ini ya. Hanya ada tulisan RS3M. Dan ada tulisan magnetic 3x3 cube. Dan di sini ada gambar Rubiknya. Lalu di sisi kanannya seperti ini, gambar Rubik dan tulisan Monyu. Lalu di sisi sebaliknya, gambar Rubik juga, cuman ditunjukinnya dual adjustmentnya ini ya. Lalu sisi bawahnya seperti ini ya, ada tulisan RS3M bla bla bla. Dan sisi belakangnya hanya tulisan Monyu, dan sisi bawahnya ini hanya ada tulisan yang nggak tahu saya apa artinya. Dan di sini ada dua variannya juga lagi ya, stickerless dan black base. Ya jangan banyak ngomong lagi, langsung saja ya kita unboxing. Di sini ada Rubiknya, kita ambil dulu. Lalu ini unit Rubiknya ya. Dan di sini ada tulisan Monyu. Kita letakkan dulu ya sini. Lalu di sini kita mendapatkan sebuah stand Rubik ya yang bertulisan Monyu. Kita letakkan dulu sini. Lalu di dalamnya ini ada aksesoris box. Kita ambil dulu ya, cuman lewat dari belakang. Lalu ini adalah aksesoris boxnya ya teman-teman, dan ada isinya. Langsung saja ya kita buka aksesoris boxnya ini. Ya, di sini kita mendapatkan sebuah pamflet Rubik, dan juga ini kayaknya sepertinya tutorial bagaimana cara setting Rubiknya ya teman-teman. Lalu di sini ada juga multifunction cube display box. Nah, ini saya nggak perlu ya, ini saya buang saja. Lalu di sini ada pamflet Rubiknya lagi, cuman di sini tutorial cara memainkan Rubiknya. Ya kita buang juga. Lalu di sini ada obeng ya teman-teman, yang ada mereknya itu ya, ini adalah brandnya Monyu ya. Lalu kita letakkan saja di sini dulu. Lalu di sini ada toolsnya ini kecil, jadi jangan sampai hilang, soalnya ini untuk mengatur dual adjustmentnya itu. Kita letakin dulu sini. Lalu ada satu lagi nih, nah nih, itu suku cadangannya. Misalnya itu dual adjustment kita ini hilang, maka kita bisa menggantinya dengan ini ya teman-teman. Kita letakin dulu. Ya karena sudah saya tunjukin kalian apa saja yang kita dapatkan dalam Rubiknya ini, langsung saja ya kita ambil Rubiknya. Di sini Rubiknya terbungkus ya dengan plastik, jadi Rubik kalian ini aman dan nggak ada akan goresan gitu. Sini masih dilem, kita buka dulu ya. Nah, kita buka, lalu kita ambil Rubiknya. Lalu ini unit Rubiknya. Ya langsung saja ya kita rasakan feel Rubiknya ini. Ya out of the box sih ini Rubiknya lumayan licin ya. Dan di sini lumayan lincah juga. Kita akan coba beberapa PLL dulu ya. Baik, kita letakkan dulu.
seperti PLLU ya. Ini lumayan enak aja ya, mulus, nggak ada gangguannya. Lalu kita akan coba GPEM. Ini pun juga mulus ya. Saya suka dengan bawakan pabriknya ini ya, soalnya ini udah licin dari bawakan pabriknya. Dan rubiknya ini Dove ya teman-teman. Ya, seperti biasa saya akan melakukan 3 tes kepada rubik ini, yaitu corner cut, reverse cut, dan corner twist. Langsung saja ya kita coba. Dan tes pertama saya akan mencoba corner cut. Kita akan mencoba segini dulu. Ini mulus ya teman-teman. Nggak ada gangguannya sama sekali. Lalu segini 45 derajat. Dan juga tidak ada gangguan ya kepada rubiknya ini, atau seperti tersangkut-sangkut gitu. Lalu kita coba kita lebihkan. Nah, di sini biasanya sudah ada rasa sangkutnya itu. Cuman di RS3M ini nggak kerasa banget ya, nih nyangkutnya kadang-kadang aja nih. Nah nih. Karena sudah corner cut, maka saya akan mencoba tes yang kedua, yaitu reverse cut. Langsung saja ya kita coba. Kita coba dulu saya gini. Di sini ini keras-keras sedikit ya teman-teman. Kita coba 45 derajat. Yang 45 derajat ini bisa ya teman-teman. Cuman pas segini saja yang keras ya. Karena sudah tes yang kedua, maka saya akan melakukan tes yang terakhir, yaitu adalah corner twist. Langsung saja kita coba. Ya, di sini kita akan mencobanya di sini ya. Di sini corner twistnya ini sangat mudah ya. Tapi mungkin rubik ini akan jarang corner twist. Ya, di sini sangat mudah sekali. Karena saya telah mencoba ketiga tes tadi, selanjutnya mari ya kita buka apa isi senter dalamnya ini. Langsung saja kita buka. Jadi di sini ada yang berwarna biru gitu. Biru-birunya ini adalah dual adjustment-nya. Fungsi dari dual adjustment-nya ini untuk mengatur tension atau ketegangan pada per. Misalnya rubiknya ini terlalu lentur, maka kita perlu memutar adjustment ini menggunakan ini. Jadi ini adalah tools untuk mengatur adjustment-nya ini. Jadi toolsnya ini jangan sampai hilang ya. Jika hilang, kalian akan kesusahan untuk mengatur adjustment-nya ini. Bagaimana ya cara memakai adjustment birunya ini? Ya, pertama kita harus samakan posisi yang ini dengan yang ini, yang ada tonjolan gitu. Nah ini kita masukkan ya ke sini. Jika sudah, kita putarkan saja. Arahnya itu berlawanan dengan arah jam seperti ini. Maka dia sudah berputar. Kita putar saja terus sampai dia kembali ke awal lagi. Dan adjustmentnya ini memiliki 9 level, yaitu ini level yang pertama, lalu ini level yang kedua, level yang ketiga, level yang keempat, level kelima, level keenam, level yang ketujuh, level yang ke-8, dan level yang ke-9. Jika sudah di level 9, dia telah berada di ujung.
Jadi jika kita putar lagi, maka akan kembali lagi ya ke level 1. Dan adjustment pada Rubik ini sangatlah berguna karena akan mendapatkan file Rubik yang sesuai dengan tangan kita. Jadi adjustment pada Rubik itu sangat-sangatlah berguna. Dan juga kita harus mengatur adjustmentnya ini ke seluruh senternya ini ya. Jika tidak, rasanya itu akan aneh. Yang satu laginya di sisi sini lentur, di sini tidak. Jadi kita harus bisa untuk mengatur tensionnya. Jadi seperti itu. Karena kita sudah melihat apa isi senternya, lalu kita akan melihat bagian edge-nya ini. Kita buka ya. Jadi di sini ada sebuah pattern gitu ya. Dan juga di bagian sini. Itu tuh berfungsi sebagai untuk mengurangi gesekan kepada Rubiknya. Jadi saat kita mainkan Rubiknya itu akan terasa licin ya. Dan di sini Rubiknya telah memakai desain anti pop out. Jadi Rubik kalian tidak akan mudah meletup ya. Lalu bagian cornernya. Jadi di sini bagian cornernya itu ada juga sebuah pattern. Cuman di sini hanya ada satu garis. Dan juga di sini ya. Maaf ya jika nggak kelihatan ya. Dan fungsinya itu sama juga untuk mengurangi gesekan kepada Rubiknya. Dan di sini ada slot gitu untuk meletakkan magnet. Ya, mungkin kalau kalian ingin memodifikasi Rubik ini menjadi ball core, mungkin ini bisa ya. Jadi slotnya ini lumayan berguna menurut saya. Lalu kita lihat juga ya bagian core-nya. Kita buka dulu. Kira-kira seperti ini ya isi dalam core-nya itu. Core-nya ini standar Rubik ya, nggak ada spesialnya gitu, jadi kayak biasa saja core-nya, kira-kira begitu. Karena saya sudah menunjukkan apa saja tentang Rubik ini, maka seperti biasa saya akan melakukan 5 kali test solve pada Rubik ini. Langsung saja ke test solve-nya. Ya langsung saja ya ke spesifikasi dari Rubik ini. Ukuran Rubik ini adalah 56 mm dengan berat 145 gram.
Dan bahan Rubik ini adalah ABS plastik dengan tekstur doff. Dan fitur yang dimiliki oleh Rubik ini adalah anti pop out, magnet untuk mengurangi overturn pada Rubik, anti sticky untuk mengurangi gesekan pada Rubik, dan dual adjustment untuk memudahkan mengatur tension pada Rubik. Jadi segitu saja. Ya, karena Rubik ini menurut saya sebenarnya sih sudah enak saja. Corner cutnya itu aman, dan corner twistnya ini nggak ada masalahnya. Cuman masalahnya itu cuman di reverse cut, itu sering menyangkut. Jadi saya setiap solve Rubik itu akan nyangkut-nyangkut gitu, jadi risih saya jadinya. Seperti biasa, saya akan melakukan setup kepada Rubik ini. Langsung saja kita setup Rubiknya. Dengan harga 52.000, kalian telah mendapatkan Rubik seperti ini, yang dimana telah memiliki fitur dual adjustment yang tidak terdapat pada Rubik di harga 50 ribuan.
Dan Rubik ini sangat rekomendasi ya kalian beli, karena Rubik ini udah lincah, bagus pula. Cuman Rubik ini memiliki kekurangan pada reverse cut, yaitu sering menyangkut. Cuman kalau kalian sudah main setup Rubiknya ini, maka rasa reverse cutnya itu akan terganggunya itu akan berkurang ya. Jadi sebisa kalian lah setup Rubiknya. Jadi segitu doang. Sekian dari video review saya, semoga bermanfaat ya bagi kalian. Dan jangan lupa di like dan subscribe video ini untuk next video. Dan see you next time.